Tesãi ndéve, ohai David Galeano Olivera. Eñeha'ãke ko'ẽ ko'ẽre emoingove nde reko, eku'e eñemomýi, evy'a epuka ha emyasãi ne mborayhu. Péicha reikohápe ne resãita añetete, aníke reñeme'ẽ tyre'ỹ ha mba'asýpe, umívango naiporãi ombohasy nde rete. Epu'ãke ha okápe esẽmi kuarahýpe emomaitei, ehendu guyramimíme, emomorã yvotykuéra, eñañuã ne pehẽnguépe, eñandu ha eñe'ẽ opavave tapichándi, eipehe'ã reguerekóva ha oikotevẽvape eme'ẽ. Péicha rejapomírõ, ndéve hetave ojevýta ha ne korasõ oñandúta vy'apavẽ tuichaitéva. Aipórõ che angirũ, embopyahu nde pytu, ne angamíta hory ha nde rekóta ipiro'y. Ko'ã mba'e rejapórõ hetaiteve reikovéta ha akóinte ne resãita, ndaiporimo'ãi ndeichagua.